Zabywał ją fale marzeń najczulszych i najmilszych. I dziwny czar ten nastrój stwarza dla życia najważniejszy. Rozlewa się na ludzkich twarzach uśmiechem najpiękniejszym. Ten nastrój wszystkim się udziela. Garnie serca, duszę, radością szczęścia i wesela i czystych wielkich wzruszeń. Robi twoje. No bo widzisz, Lucyferze, anioł, jak to wściekłe zwierzę zabrał rogi, no i w nogi. Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biegał, uciekł nam i gdzieś się skrył. Został po nim tylko pył. Zwolił trochę na zakręcie, ale to tu bez talenci zablokował sobie drogę. Bo skręciłem sobie nogę, dasz mi nowe rogi, panie? Ale to już piąte rogi. W tym tygodniu dodać trzeba, teraz wyjdzie ci do nieba, o krzydełka się postaraj. Dosyć wiara, mówcie lepiej co na ziemi. Ziemia w grzechach pogrodzona. Niech ja skonam, czy dostanę to po roże? Co za nudziarz, o mój Boże!
ziemię w grzechach pogrążone. Grzesy ojciec, grzesy matka, grzesy babka i prababka, sosia, dziadek i pradziadek. Grzesy dziecię, wiesia, łący, ledwie z usta opaścący. To szczególnie piekło cieszy. Święty Grzesza już wymiera. Mamy wroga, zbawiciela, od ziemskiego szpiega biesa. Otrzymałam SMS-a. Na anioł i aniołki, o czym ta dziewczyna gada? Tu jest dama, a przy damach brzydko mówić nie wypada. Ups, do diabła. Tam w Betlejem, gdzieś w tajemce, ma narodzić się panience. Co Maryja się nazywa, ktoś to grzechy wszystkie zmywa. Małe dziecię się zrodziło, zmywa grzechy. Misja jego ma być wielka. A świstak siedzi i zawija w te sreberka. Dzwońcie do ziemskiego szpiega. Niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy, które mówi diabełuszka. A ja biegnę już do łóżka. Muszę uciąć sobie drzemkę. Zaśpiewajcie mi piosenkę. Ubodzie
stajenka, siano, co ty na nim pleciesz? Co ja mam napisać w tych wszystkich rubrykach? Co ja powiem szefowi? Nic nie pisz. Nic nie pisać? Pójdźmy do stajenki. Kochani, obwieścić wam dążę, że dziś się narodził Pan, niebieski Książę. To się gdzieś narodził i za nas taki szum. Dzieci w czasie radą, sączą przedszkolaki. Choć żółb jego tronem będzie rządził światem. Skoro będzie rządził, zbawi nas od grzechu. My go za to odznaczymy orderem uśmiechu. A więc chodźcie ze mną do żółbka, dziecina. Czy wśród ludzi na tej sali mamy jakąś władzę? Do stajenki betlejemskiej serdecznie zapraszamy. Będzie mi przyjemnie, obiecuję. Oficjalnie w Betlejem wystąpię. Radnych i sołtysów skrzyknę, darów nie poskąpię. Proszę z nami do Betlejem, ludzi wszelkich stanów i całkiem ubogich i zamożnych panów. Proszę krawców, murarzy, piekarzy, malarzy, artystów, górników, hutników i tych, co na straży. Jestem bo dzieciątkiem, duet tworzyć muszę. Czasem przynoszę dla małej dzieciny wszystkie witaminy, aby nam dzieciątko w zdrowiu dorastało. Tej nocy przyjąłem bardzo dziwne zgłoszenie. Ktoś chciał, bym ochraniał Boże Narodzenie. Przyznam, w pierwszej chwili całkiem zbaraniałem. Takiego zgłoszenia nigdy nie dostałem. Może w poczet świętych uda się ciebie przyjąć. Bo jeżdżą takim sprzętem, tak jak ja czymś cuda. Pan Bóg narodził się tu, gdzie trzodę pasą. Przyszliście w pokłonie? Mało mamy czasu, by Panie ci służyć. Ferie są za krótkie, może by przedłużyć. Daj nam też prezenty pod nasze choinki. Wycofaj z obiegu dwójki i jedynki. Będziemy ci za to śpiewać kolędy.
zimno dziecku. Zimno. Masz, Maryjo, rację. Trzeba przeprowadzić tu gazyfikację. Licha ta stajenka. Tutaj dach przecieka. Miejsce to niegodne narodzin człowieka. Szkoda słów. Lepiej zacznę od naprawy. Lichy żubek stoi. Zaraz tutaj będzie szopka murowana. Prosty ja rzemieślnik, ale obiecuję panie, że zimna nie zaznasz tej ubogiej stajni. Dzięki ci, człowieku, żeś wysłuchał moich próśb. Tak teraz wielu nie chce lub nie umie wysłuchać głosu pana w krzykliwym tłumie. Ty nie byłeś w szkole, tam to są hałasy. W szumie tym po przerwie wchodziłam do klasy. Wtedy usłyszałam głos anioła z nieba. Wśród nocnej ciszy Bóg nam się narodzi, do stajni iść trzeba. Wesołych świąt! A z gwiazdką poświęcę główną miastą, życzę sobie